Mari Alkatiri konsidera Prezidente Repúblika iha intensaun viola Konstituisaun hodi fó pose ba Prezidente Tribunál Rekursu. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, konsidera Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha intensaun viola lei Konstituisaun RDTL hodi fó pose ba Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona iha fulan kotuk, tanba alterasaun ba lei organizasaun judisiál ne'ebé aprova iha Parlamentu ne'e inkonstitusionál. Tuir Mari, Prezidente Repúblika iha kompeténsia atu fó pose ba Prezidente Tribunál Rekursu, maibé membru sira iha Supremu Tribunál Rekursu mak deside hodi hili figura ida ne'ebé merese no tuir rekizitus Tribunál Rekursu, no mós tenke liuhusi Konsellu Superiór Majistratura Judisiál. Mari Alkatiri hato'o informasaun ne'e hamutuk ho eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha konferénsia ba imprensa ne'ebé realiza iha gabinete eis-titulares Farol. Loloos, se Prezidente ne'e hakarak asume hanesan guardiaun da Constituição e da constitucionalidade, nia devia hahú kedas husu fiskalizasaun preventiva da lei. Prezidente la halo ida-ne'e. Nia promulga lei ne'e, hatene katak debate ne'e la'o hela, uluk la'o hela. Promulga lei ne'e. I liu loron ida kedas, liu loron ida de'it, nia nomeia fó pose ba doutór Carmona. Signifika iha intensaun duni atu viola lei ne'e, viola Konstituisaun. Aleinde ne'e, Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, reforsa katak nomeasaun ba Prezidente Tribunál Rekursu ne'e la iha lejitimidade. Bainhira desizaun tribunál ninian fó sai katak lei ida-ne'e inkonstitusionál, ou lei ka norma iha lei ida-ne'e inkonstitusionál, Artigu. iha ninia implikasaun tomak ba atu sira ne'ebé Señór Prezidente da Repúblika pratika com base nessa lei inkonstitusionál. Bainhira iha konsekuénsia ida-ne'e, ha'u hakarak atu hatete no reafirma fila fali katak atu Señór Prezidente da Repúblika halo nomeasaun ne'e, efeitu jurídiku nulu. La iha validade ida. Antes ne'e, deputadu sira husi bankada opozisaun kompostu husi Fretilin no PLP submete alterasaun lei organizasaun judisiária ho númeru 4/2025, loron 28 fulan Abríl, ba Tribunál Rekursu, hodi husu fiskalizasaun abstrata, tanba sira-nia parte konsidera iha aliña rua husi artigu 76A husi lei referida kontra Konstituisaun hodi fó pose ba Prezidente atuál Tribunál Rekursu. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.